kosić tą kosiarką, jak mi wybuchnie albo coś, to ja dopiero będę panikować. Ale nic się nie stało i oddałam. Po prostu dałam na ten random of kidneys. Ja powiedziałam, napisałam prawdę, że trzeba ją sprawdzić, działa, ale buczy strasznie. Facet przyjechał, mówi, nie, spokojnie, to ja sobie ją zrobię, zobaczę, co Ktoś lubi przy takich rzeczach kopać. Jeszcze tak pomyślałam, że poproszę mojego sąsiada z boku, żeby zobaczył mi na